Māloe Lelei, o ku makole ke mahufanga atu, he whakatapu kakato e lotu mo whanua. Kai ata ke makau I hona whakailonga I makehe, ai mahu inga ai tonga he whanuani. Ko e wike ni o e whakamama whai ai, ai ta Fakakoloa a Aotearoa aki ai ako Lelei. Kai tuku mua ke ta whoki pē ki pōono, he uluaki whā I hono tala, ko Otua mo Tonga ko hota tofi'a. E hoa a whio o kua whakatū atu ki e whitu una. Ki tuku moa a tonga ki e ngai whanua hao o mamani. E hoa a whio o kua pāpau ki whakatū o kua whai. Ko atu matutahi ti ena, ko tuku ke pleanga Franse. Whewhea whisi. Ko iha malu o Pritania lahi, o kua tui, o ku tatanu ki taunga, kia whanua, o ku malohi ange. Ausi, o kua whakaatu ki au eiki o whanua, pia pehe whoki ki hoku kai kotoa. Whakatawange ke mau whiawhia, o whia maalia ai, o ku ai Otua, o he wani mo mamani. Kua whakatuu ke whakahako atu kia mautolu, ko e tui o ngahi tui mo eiki o ngahi eiki. O ne mawhea ai mea katoa pē o hoifua ki ai. O tau I malumalu I hono to o kupu. O tua ko e tamai. O kua toku atu hoku whanua moka kai. Mo ki nau tolu e moimoi mai I hoku tua. Ke malui mai mi langina. Ko e Otua mo Tonga ko hoku tofi'a. Ka taki o hiwa mai I e himi, tau ngeau hiwa ngofulu mātaha. Te o lau atu ai vesi uluaki, pēo mō ka taki o hiwa I mai mo vesi ua mo tolu. O ku iai haki I whanua, o ku tuu I oseni. Na e ikai ke mau o tua, na e masiva he lele. Haleluia, haleluia, kumunu ia eni.
ia me uluaki o ngai same, ves uluaki ki ono. Manu ia a ka koe tangata koe kai fo i he whakakaukau e whakatoa mate. Pe tu i he hala a kawhai kovi, pe nofo i he nofo anga e haa manuki. Ka koe lau a sihowa a ene manako, ia e hene lau a ona o kune whakalaulau loto aho moipo. Tine hange ia haa kau kua to i he ngai mangai vai, aia o kune fua i hono taukai. Ko hana lau whaki o kui kai mai, pera neonga pe koe hao kune whai o kune monu ia pe. Oku ikai ke pehe ai whakaotoa mate, oku ikai. Ka oku nau hange koe kafu oku vilingia i he matangi. Ko hono o ia e ikai tuu ai whakaotoa mate i he whakamau. Pe koe kauwhai kovi i he whakataha o i whaitotonu. He oku toka ngai e sihova ai hala o si i whaitotonu na. Ka koe hala o i kauwhai kovi e auha. Ke tau lotu. Otua ku mau whakamalo atu, he ngahi tā puaki ko ke tuku ke maua usia. Neonga whaingataa o ku ngona he whonuani, ka o ku mau hao, koe uhi ko ho tauhi. Pe o ku mau whakawhetai kia te koe. A whio mai ki Uike ko e ni. O ku mau whakamama whai makehe ai, Aho mau Tonga. Tokoni mai ki Tonga kotoa. Ke mau pole i he e mau lea, ho mau tuku whakaholo, me ke ho mau urunganga whakawhonua. A whio mai ke whainga ako o ku mau whai. O ku mau hangatu ke tokoni mai. Tokoni mai ke pui ako, me kautaki o e api akoni. Tokoni whoki ke mau kau whai ako, me kau ngawe o e api akoni. Ke nā mau haimi whiunga, pe amuha mama, ke tokoni aki ki mau tolu. O ku mau tau tapatu, ke tokoni mai, ke mau ngahi mātu a, me si ngai whenga kotoa pe o ku whai, koe uhi ko ki mau tolu. E ki tā puaki, pe ke whakamonu iai. O ku mau whakawhei ho lau maarie, ke ne tataki ki mau tolu. He ngai whatongia kotoa pe, o ku mau amanaki ki ai. Tau kaua mo kohe ahoni, pe ke he toenga ai mau mo ui. O ku mau kore he ngai me ani, ia sisu karaisi, ko mau whakamo ui, e me. Otua Māloe lelei, pe māloe tau ausia mai, ai ka mataanga, mohono Fakaava o Uike Lea Faka-Tonga, a Sutton Park ki Uawhi o taha. Kole ke hufanga atu he talamalu e whenua, mo i lotu, ka ata ke te au ke whakafofonga i atu, ai ka whaiako, mo i whanawa ko Tonga ko toa pe, o e peako Sutton Park, a hono talitali lelei ki mautolu si ingahi mātua, pe mo ki mautolu ko toa pe, o ku mo mea mai he o pe, ki hono Fakaava e tau Uike Lea Faka-Tonga. Ta whakawhetai he uli fo he poto ai Otua, neonga ai whangata o ku to whanga ai a maamani, kawai ho tau whanuani, he COVID ta iwa, mo i tau ta variants, ka aku ne kei i waka pe, o whakatau lama, pe tau lau mo nuu ai, he e ta kei hau, mo malu he ngahi ahoni. Koe ka venga e tau Uike Lea Faka-Tonga, Fakakoloa o Aotearoa, aki e tau wako Lelei. O ku tau pole ma lau kau aki ho tau tonga i he mea kotoa pe. Pea o ku tau kau whakataha ai ke whakamahui ngai ai Uike Lea Faka-Tonga i Nusilani.
Oku maulau manu mo tapuaki maupe, I he whengawe aki mo whepopo aki, oku mauwhai me apina. Pea oku mauiwi ai, ke whakakakato aki ho maungahi whatongia koto ape. Tala manu atu mo e whakatawange ke ta mau hauike Lea Faka-Tonga fia mo manu ia foki. Lewe whakaoha ko te tau atu malo. Mahalo Lelei, whakatulo watu ki he tonga kotoa kai a tā whakakakato hoku whakatongia. He aho mahu I ngāni. Oku tau whakawhetai ki he Otua, ko e uhi ko ene tauhi. Ne ongo he ngāhi whaingataa oku ongo nā. Oku tau kei haupe he ene ofa. Ko e aho ni, oku au fia ke tau whakataha pea mo he api ako Sutton Park. Pea ki he Mōnite si aua I hono Fakaava a e Uike Lea Faka-Tonga ki he tau uawhe uataha ni. Pe he e tau kau hono poupoi hono kaweinga ko he Fakakoloa o Aotearoa aki a e tāko Lelei. Ofa atu ki he tonga kotoa pea mo he whakatawange ke tau mau hauike Lea Faka-Tonga. Fia mo ke lesi ia foki. Lewa e malanga kau tatau atu. Thank you for letting me introduce the Tongan Language Week for this year, 2021. I know that we are in these challenging times, that we are fortunate to have an awesome team of teachers from Siaua to put this online. So I just want to welcome parents, students, families and the community to Sutton Park's Tongan Language Week online. And I know that we'll be sharing a lot of activities throughout the week. So once again, I just want to congratulate the Siaua teachers for your efforts in making this happen for our Tongan community. Malo apito. Mala e tāma o e pongi ni. Good morning. Oku ke whē hake. How are you? Oku au saipe. I am good. Malo apito. Thank you very much. Oku au whakaamu pe ke mauha aho Lelei. I hope you have a good day. Malo Lelei. Ko hoku ingoa ko na whetalai hiki la o whaheanga hawhoka ko hoku ta uniman. Ko e tamasi tangau. Ko eku whae ko linani hawhoka. Ko ne lele mai me tohi loka mana mo e whunga matahiwa. Ko eku tamai ko kata while mone hawhoka. Ko ne lele mai me waiko kanakana maka hoko walu. Ko eku tau mua ki e kahau ke o hoko ki e toki tā ke o toko ni ai ke kai whainga tāia. Malo au pito ko au na whetalai hiki la o whaheanga hawhoka. Malo au pito tua au whaatu. Malo e Lelei, pea malo ho mola mai. Ko hoku ingoa, ko se kope, a wholosia, ka whoa ayata, whango. Aku o ta ni mai ni. Ko e tongao. Pea aku o laukau aki hoku tonga. Ko eku whae,
ko me liami mafi paongo. Pea ko ene, lele mai, mei he, wala osi, kanukopolu, mai hu whangalope, mai ni. Ko eku tamai, ka manaki paongo. Pea ko ene, lele mai, mei he, wai, ko toka mea, lo whanga, haapai, wai hosi tea, fo amotu. Ako wa whema ke wako lelei mo poto, ke hoko ko hatotia, ihe ka hau. Ke amalui ho tau whanua, maloa pito. Tapu me a whio, ai Otua, i ho tau loto ngā. Tapu ke pule ako, kau whai ako, kau whakamau, moe matua, hono kotoa. Kai ata, ke whai haki i Lea. Malo e Lelei, pea malo, ho o maulawa mai. Ko hoku hingoa, ko sālesi ka veinga he lotu, taweli. Ko hoku ta unima e ni. Kua kulele mai, me no muka haapae maasani. Mo haalalo. Ko whai ako, ko loseane ka e wha. Ko whae, ko pepetua taweli, ko enelele mai, me no muka haapae maasani. Ko eku tamai, ko le Paula taweli, ko enelele mai, me haalalo. Ko eku nena, ko kaloni tohi, ko enelele mai, me no muka haapai maasani. Ko eku papa, ko hateni tohi, ko enelele mai, me no muka tungua hateho. Aku au whakaamu, ke hoko, hoa whai ako. Ke tokoni ke whanau. Aku au pole, i hoku tonga. O whātu, ko au sālesi, ka venga he lotu. Taweli. Mālau au pito. Mālau lelei, pe mālau ho mauranga mai. Koku hingoa, ko molisi tupau whuko. Koku tau ono eni. Ko i tonga au, pe oku au rau kau aki hoku tonga. Ko eku whae, ko Britney Fuko, o kunelele mai lei matua whawau. Ko eku tamai, ko mafua Fuko, o kunelele mai ha ano hapai. I got it too. Filipai? Filipai wahewa pesifa. Mo fia maua se ke eki io katoe ayatu mo fia. Ki hau tuku pa o mo ofa ke ta hau ofaka pae te mate mua e kai te kalo i ngawe ai utua raka oa ili fia raka hiva fia. Maro mo mea mai ka mau mea ai. O whātu. Tapu ki a whia ai Otua i a tau lata ngā. Whakatapu ki a puli ako, ma kau whai ako, ma whanau ako, hono kotoa, ko hoku ingoa. Ko whia asi ma uia ke lasi Latu. O
Whakatapu moi awhio ai Otua iho tau lotolotonga. Tapu moi pule ako, moi kauwhai ako, hono kotoa. Tapu moi mātua, moi whanau ako, hono kotoa. Tapu moi kau whakamau, kai ata mo kita, ke whai atu, aki I lave lave. Maloh o mau lelei, maloh o mau lava mai. Ko hoku hingoa, ko mele whinau, tau atai na munga. Ko lele mai, me mui toa haapai masani. O kuwau ta uni maeni. Ko tamai, ko whawunga. Ko lele mai, me mui toa ano haapai masani. Ko whae, ko nove bunga. Ko lele mai, me lo whanga haapai masani. O kuau whakaamu ke hoko koha toke tau I he kahau. Ke tokoni ke kakai kotoa pe. O kuau lau kau aki I hoku Tonga I hono Fakakoloa o Aotearoa I ako Lelei. He sino mo atamai mo lau malie tua o whātu. Ko ngata o te Mōnite si awa ke kamata aki ai Uike Lea Faka-Tonga ke wāwhi o taha. Whakamalo atu I he tau kau whakataha, whakatawange pe ke tau mau ha Uike Lea Faka-Tonga o ku whonu whiawhia mo ke lesi ia whoki. Tuawa.